Gen ni Cai. Can gan Cai yn sôn am thema o bleidleisio a gyda dewis sut rydym yn byw a pwysau ein dyfodol. Ar diwedd y diwrnod, mae'n mwy na darn o bapur, ein dyfodol yw pan dyn ni'n pleidleisio. Mae Cai yn artist o Benygroes yn Gwynedd, cafodd o ei dricio i ddysgu gitar, a mae o wedi rhyddhau EP a sengl newydd yn ystod y 5 mis diwetha. Mae'n disgrifio ei fiwsig fel sy'n gwlyb sy'n eistedd rownd genres bedroom/dream pop, sydd yn swnio'n delfrydol. Popeth yn glan yn ein meddwl, heb fraint i gytuno a chdi. Mor syml a darn o bapur, rhywun pwyso a dyfodol ni. Od bo ni'n cael y dewis, dyma fo wedi diweddaru. Effaith swn ar ein presenoldeb, dyma ffaith i ni gael y newid. Mwy na darn o bapur, opsiyna mwy eglur. Dewis sy'n lefela, mynd ymlaen at y ffyrdd i bynnag ni'n mynd. Ni sy'n bia'r dewis, dyna ni gyd yn poeni. Dyna ni'n anelu a dyfodol ni, dyfodol per ydym i glyfod yn rhydd. Mae rai yn gwrthod y syniad, ond does dim byd gweld am gael dewis ydyn ni'n byw.